Nyob zoo, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv tus txiv tsev coj peb tuaj yaws xob zeb coj mus npauj wb lub tsev no ces kuj yog hais tias peb nqa Hmoob tuaj laj rau nram hav dej no ces peb yawm yawm xob zeb ces twb tav su ces kuv tus txiv tsev mam li mus suav ntses ces ub mag kawg thiab na. Ces kuv yuav ci ob tshais ntses no rau peb noj su na. Ces hnub no ces kuv coj kuv cov me nyuam tag nrho tuaj, peb sawv daws tuaj yawm xob zeb na. Ces kuv tus txiv tsev thiab kuv tus tub nkawd tseem tab tom yawm xob zeb na. Peb yawm xob zeb hauv no, yuav coj mus npauj ces tshau tib si zoo zoo ces mam li nchuav rau saum cov hnab no ces thauj pais ces coj pais txog ces ci coj mus npauj tsev xwb na, ces thiaj tsis laib coj mus tshau pem tsev na. Ces peb ci ntses thiab peb ho yuav noj su thiab no ces kuv thiaj li tsom tsom rau peb saib na. Ces tau hnub no ces kuj yog tshav tshav kub thiab dej ho ib nyuag ntshiab me ntsis ces ntses laiv laiv tag zog na yom. Ces kuv tus txiv tsev cuab li ob lub Hmoob tej ntawd na, ces nws kuj mag ntau kawg thiab os, twb chob li ob tshais rau pem lawm tseem tshuav ib tais no thiab na. Ces kuv yuav coj peb txhua leej txhua tus mus saib ntses ci pem no na. Ces peb tuaj nyob nram hav dej no mas tshav kub kawg nkaus li lawm, tshav kub tag zog tab sis mas kuj zoo rau qhov tias es kuj tuaj nyob nram no ces kuj muaj zaub noj na yom. Ub, kuv cov ntses mas zoo no tiag, zoo nkaus li nws yuav dam duav li os ntuj. Ntshe yuav laib tig rau sab tod lauj. Li no na, peb mam li tsom tsom rau peb saib dua na. Tam no ces kuv ob tshais ntses no daj daj na, daj daj ntxim ntxim qab li no na. Ces kuv yuav ib pliag ces kuv coj mus tuav kua txob peb noj na. Qhov cub mas cig muaj ceem tas tas thiab tshav kub thiab ntaiv thiab mas ub, yuav tshais tom no ces teb yuav luag dam duav li os. Ub, tshav kub tshaj plaws. Peb tais ntses tuav, cov ntses tuav nyob no peb muab tuav thiab. Tus koj kuv tseg me mos no thiab tshuav ib co nyob hauv no. Noj mov nram tej hav dej no noj cuag hu hu dab thiab qab qab li os. No xwb yom mos yom, los nrog mos peb noj mov na. Ua yog kuv tus me nkauj ntxawm mas sov tsis sov li ua. Nws los noj mov na yom, los nrog kuv tus me ntxhais peb noj mov ke os. Ces kuv tsis tau tes, kuv kuaj nws ces kuv tsis tau tes ces kuv tsis tsom rau peb saib na. Mam noj, noj ceev na. Los nrog peb noj mov, pab txiv tub no twb noj ntej. Tam no ces peb yawm xuab zeb txaus ces peb mus tsev. Tuaj ib hnub no diam nkaus ces tam no ces ho yuav mus tsev no na. Muaj li 10 tawm hnab xuab zeb os. Ces peb mus tsev, peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej txhua leej txhua tus.